Nú eru 6 dagar liðnir frá því fjársjóðsleitin hófst og sískinin hafa bruna niður fjall á sleða og hlaupið í kapphlaupi til byggða. En nú sitja þau hurðaskellur og skjóða bara á rassinum og bíða eftir strætó númer 6. Nei, þetta ekki okkar vagn. Þessi númer 13. Hvernig veistu það? Þú bara stendur á honum. Þá býðum við bara lengur. Hurðaskellir, strætóinn okkar bara keyra fram hjá okkur. Æja, við höfum ekki verið að fylgjast nógu vel með. Af hverju stoppaði hann ekki fyrir okkur? Hann hefur bara ekki vitað að við ætluðum að fara með honum. Hvernig vissi hann það ekki? Við erum nú einu sinni á strætó stoppistöð. Já, en skjóða mín, það eru bara svo margir mismunandi strætóar sem stoppa hérna. Hann hefur örugglega haldið að við ætlum að fara með einhverjum öðrum. En við ætluðum að taka hann. Já, ég veit það. En hann veit það ekki. Við getum bara sjálfum okkur kennt. Býttu, ertu að segja þetta sé mér að kenna? Nei, okkur. Þetta sko ekki mér að kenna, þetta bara þér að kenna. Hvernig þá? Jú, þú vildi bara endilega vera að skoða bara eitthvað fjársjóðskortið eitthvað akkurat núna. Skjóða mín, við vorum bara að skoða kortið saman og það var bara gaman hjá okkur. Gaman? Finnst þér bara gaman að missa af strætó? Já, það geti bara verið mjög skemmtilegt. Ég ætla að vera í þessum strætó og þarna sem er sko löngu farin og ég og ég er bara alveg brjáluð. Það sko bara spýtist reiði út úr eyrun á mér og bara út um augun á mér bara Skjóða mín! Skjóða mín! Láttu ekki svona skjóða! Láttu ekki svona skjóða mín! Elsku systir mín, af hverju ertu í fýlu? Elsku systir mín, af hverju ég ekkert í fýlu? Já, mér sýnist nú annað. Hann og þú og þér finnst ég bara vera leiðinleg. Hvernig sagði ég sagði það aldrei? Nei, þú þurfti sko ekki að segja það, þú varst að hugsa það. Það finnst öllum ég bara vera leiðinleg. Skjóða mín, nú held ég bara að þú sett eitthvað að ruglast. Nei, ég er bara leiðindaskjóða. Gettu hver, þín inn í helli upp í fjöllunum. Gettu hver, þar liggur flöt með hínum tröllunum. Hver það er sem aldrei réttir vinum hjálpar hönd. Ertu bara hún skjóða mín? Fyrirgefðu, hurðaskellir. Ég vil ekki vera leiðinda skjóða. Ég veit ekki af hverju, ég breytist bara allt í einu í hana. Ég veit það. Veist þú það? Já. Við höfum eiginlega ekkert borðað sem við lögðum að stað. Og maður getur orðið dálítið pirrað þegar maður er svangur. Já, ég verð alltaf mjög pirruð þegar ég er svöng. Þá er nú hefnileg að þú pakkaði niður öllu þessu nesti í skjóðuna þína. Já, eigum við að fá okkur
Nornahattur. Eigum við kannski að fá okkur snjókarlakökuna? Eða... Þetta nú við. Eða jólasveina piparkökunar. Eða... Kannski... Já! Eða grænmetis jólatréð sem... Heyrðu, skelli! Kláraðir þú allt grænmetis jólatréð? Skjóða, ég vissi ekki eins og að það pakkaði niður. Nei, alveg rétt. Ég borðaði það óvart áður en við lögðum að stað. Vittu nú við, eða eigum við kannski bara að fá okkur frekar. Ó, já, stjörnupiparkökurnar. Má sjá, eða bara... Má sjá... Má sjá... Skjóða, gríftu bara eitthvað snöggt, því það má alls ekki borða það í strætó. Ég fæ mér þá bara... Svakalega kemur mikið í þessa skjóðu. Eina mandarínu! Ég held að við höfum öll lent í þessu. Að vera dálítið pirruð og leiðileg án þess að vilja það. Það var virkilega flott hjá skjóðu að átta sig á mistökum sínum og byrði að hurðaskelli afsökunar. En strætórúmið 6 er komin, svo við getum ótrauð haldið fjársjöðsleitinni áfram. Herðu, skjóða. Herðu, ég var að spá í heiminu, skjóða. Viltu ekki borða eitthvað með þessum drykk? Ég var að borða. Já, ég myndi bara fáðu þig kannski eins og tvær. Hafðu bara mandarínuna hér. Endilega verður duglega að borða. Takk fyrir það, Gerður. Ég elska mandarínur. Kæri vinir, gaman að sjá ykkur. Ég heiti Hurðarskellir og þetta er nú systir mín, hún. Skjóða. Skjóða, takk fyrir. Það er nefnilega komið sko að... Verður að góðu. Takk fyrir. Verður að góðu. Þá er komið að spurningu dagsins. Í hverja breyttist skjóða? A. Var það ekki... grenjuskjóða? B. Frekjuskjóða? C. Leiðindaskjóða? Borðaði aðeins meira? Eða D. Íþróttarskjóða. Manstu það? Ég heiti bara skjóða. Já. Kæri vinir, þetta var ekki flókið. Þið bara svarið þarna inn á kveðja. Við sjáumst á morgun, Hurðarskell. Borðu það, skal mín, endilega, ertu hérna. Kveðja, Hurðarskellir og...